Pulyano jatono khulungka media channel ni bisinde joto tahokte buhuk suna nai tongnai tini 3 tarik June 2021 atisani bukhaktei kaisa press meet khlaijaka tamni hinmale mia 2 tarik 2021 je Mungia ardi blogo je gotona goti thangka omonate seng atisarok black ninda janok janogo tamni hinmale sini atisa central committee ni AGS borom gunang busuban jomatia bono tager hangai seng jotono sinigo bo central committee ni AGS bini sakao je tang sitra tangnai rok je chokrokha blai sak duku mangkha bini bokhorok rok phatika tei bono oro kwbangma je tang sitra tangnai rok nini da latha bolom kenchi abo hairok bai bono borokno chokrokha bisingo jehetu blog bisingo gotona gothika ba o jagao CCTV footage bo tongnani kok orto sabo sekang yak chalokha eba sabo sekang chokrokha abo to nungnani kok saimanani kok ngakai aboni bagoino ang sara Tripura atisani central committee ni cashier ngai tai town committee ni president ngai abono black and ninda janok janogo oti sottei borokno je o je samung sitra tangnai rokno borno dakti dakti kheno romani ingthong jodibo bor o je tang sitra tangnai rokno oti sottei jodi romya ngakai bobishoto seng atisarok seng omoni kotor sabao seng asuknai hoito nangkai seng ek sapta hoito 2 sapta nakai mas kaisa pun seng obon gono obosna asuknan bakhakti seng thangnai jehetu tabuk state government no IPF tite BJP government tongo te ADC habango Tripura motha tongo ang borokno sini government thani abono request tongo abono koimung tongnai abono dakti dakti khai je tang sitera je tangnai rokno abono oti sottei romnani ingthong jodibo abono seng romya ngakai bobishoto seng abono seng go kotor sabao seng ongkharnai tei tebo sanani kokoro se Tripura motharok je thangsa hanai je borok chiri khogoi tonglaimani seng joto thangjangnai eba seng thangjang lamao seng hinnai obahai jodi bulai toglai jodi ingoi tongka sin Tripura sorok seng bufuru seng dofani samung tangnai eba seng bufuru seng thangsao seng ongkhornai tabuk bose seng bulai toglai mani thakyako eba muthagi seng manlayako seng bufuru seng dofani samung tangnai bufuru seng thangsao himnai ang abon bagoino Tripura mothani jara leader tongnai jara samung tangi tongnai borno ang obono ani koimung tongnai o je bulai toglai no abono dakti dakti no muthangnani ingthong jodi no abono muthagi mayangkai seng bobosito seng satra songgothon rok seng abono bage seng protibad khainai seng kotor sabao seng ongkharnai asuk saino ani kongnorno muthaka o gotna he besok time ro khna gotna abo koitebo ongkha abo to sasuki manya abo koitara ko ongkha hoito abo sari bage thangmane bokhe oro sini je AGS thangmani karon ngakai bor kichu samungni bai blog thangmani go jagao hoito kichu samung sitar tangai ro blog oro borok bo town bage thangka saimanya hoito samung tang thana ro kunu kichu to kok ro banglai khena nge kok bangmani bisingtina to abo seng kok bai kongno seng muthagi manu kintu o jagao seng yakti sanani eba bulai toglai to kok ya